Жақын жұрт шошымаға бейдек. Жақын жүрмен шоқшыма. Оған әйін. Жақын жүрмен шоқшыма. Жақын жүрмен шоқшыма. Жақын жүрмен шоқшыма. Күнінігі жақын өнімінімен қақпыны жұрмен жөпті. Пакистан. Пакистан. Мұна қиттің бәрі қайда табан болсын ба? Мен білмейді қиттің бәрі білесің ба? Апа, кетпіңіз апа, тұрды апа. Жаңа апа тұрадыңыз апа. Нәрсеге бір бес мүйді апа. Отырдыңыз. Чақтүні шоқтына пакын пақшыма деген қадай етті. Апа, мұнандай ой апа. Мен білмейді кеп бұлсың ға? Шапаласы осындай апам, Алла разы болсын. Сіздерді қошеметтеріңіз бен апама үлкен сыйға келіп ұрсат етіңіздер. Рахмет, бақыт болыңыз. Апа, сіз мені танымадыңыз ба? Танымадыңыз ба? Келін болып түскенде бетіңізді ашып едім ғой, апа. Апа, өтірік айтамын. Өтірік айтамын, апа. Өтірік айтамын, апа. Жүріңіз, жаным, апа. Болса оқымай, апама тифай, чайник. Енді мұна жақтан кім шығады біреуін айтыңызшы, бір әйел азамат, сосын өзіңізге шығады деп тұрмыз. Сонымен сіз асқарып отырсыз, ау, өз любой шақыр, енді ақын білмей тұрмын ғой. Любой деген кісі бар ма? Мұна кісінің айтып ойынша, любой деген кісі бар ма? Бар ма, любой деген кім ол? Кто ой, любой? А, вот, вот, а, а? Қайда кетті тұрыс? А? Рахат, өзің өнерсі, той болады ма шатағы жоқ. Далаға шық келейін деп еді. Оған нәжеде күлдірді батысың ба, бәрі бірден әксі келді. Және кісі ма деген? А, көрге жоқсы ба? Мәм, әксі кім көрге жоқ, шығын шыққан жоқ бейді. Қойықшы, жаңа бір привидение өтті ғой бейді. Көріп бей, көзге көріп бей. Баяғыда бір кісі, о, мүрдерлердің қасында тұрады дейді. Сөйсе жаңа сұрап алтыр дейді, көші ауылдан келген құдалары. Еп, көкө, мұнан күтті ғой, мұнан мүрдерінің қасында тұрған жерде қорықпайсың ба, сен қорықпайсың ба, саған айтады дейді, емдей қорқам, бәрі ауылдың адамдар емес педі, өйтеді сөзі. Ана кісі, көк өтіп өте шықты жерге. Енді, нәрсе бір кісі шақырса, бар ма, кім өздері шықсын? Кім осы сіздің аты, Майгүлді сыйлайтын кім бар? Жаңа любой деп шақырмақ шықпады, любая деген кісі бар ма? Бар ма бір шығыңызшы? Әйел адамдар, әйел адамдар. Кім бар? Кім? Жүрегінің түгі бар. Қорықпайтын. Кім ол? Қайсы? Кім? Сұлу? Сұлу? Аты ма? Ай сұлу? Ай сұлу сен ба? Не деген жылдақтың үшін ай сұлу? Жай жүр! Ал кеттік ал! Сіздің өзі отырғаныңызды тұрғаныңыз білмейді екенсіз. Болды.
сонша айтса айтса дейміз. Все? Бақытты болыңыз, аман болыңыз. Осы тойда шақырғанда келіп көріңіз. Дүгі-дүгі деп қоямыз. Дүгі-дүгі деп қоямыз. Рахмет, аман болыңыз. Болды, сол солай келдіңіз. Шаршардап жүзіп көкім сап жүрдік. Асып. Оқсы, өлі өттің қасы сұрасын. Дәл осы жүрді бірі бар ма тағында? Бақыр көрешіңіз. Еді қайдем мен шақырып беріп атсам да енді. Кім бар енді? Бар ма? Мәне. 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 Не мұнау? Өзгір ме деді, той қалғанда өзгір ме. Не мұнау? Кім бар? Ойбай. Көрдіңіздер ма? Көрдіңіз ба? А? Жаңа көрдің жоқ деп едіңіз. Осы ғой. А? Қазір көрдіңіз ба? Көзіңізге емес көрдім ба? Сіз көрген жоқсыз. Кел. Десем үшін. Жай кет. Жай? Берген. Рахмет, өзі біледі бұл. Жай. Әрде бір өтіре бұл, ол қай келді? Немі де бір әкін аңдар? Сіз екеуіңіз ұқсай екесіз. Көрінмен жоқ болмай деген кесіз. Фокус екенмесіз ба? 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 Қазың әкісін бір жігер болмай жөзі? Не болып көтті өзі? Аты кім? Жұмсия. Есен үшін? Тойбайдың? А? Тойбайдың отырмайсың ба? Жәй, бескеден санай, фокус болып өттіңіз. Бір, екі, үш, аты кім? Төрт, таза, пока. Көрдіңіз ба? А, бөлі өпсің. Атыңыз кім? Сіме. Дайынсыз ба? Дайын. Дайынсыз ба? Дайын. 2 миллион төлеуге дайынсыз ба дейін? Дайын. Әне, дай, қоз оқпайыңыздар. Сізге бір сұрақ. Тапсаңыз, екі бір сізге. Дайынсыз ба? Екі сұрақ қойым ба, бір сұрақ? Бірі. Оңай қиын. Оңай. Оңай. Атыңыз кім? Сен. Дұрыс. Шош кеткен ғой. Сметтің свет жақ кеткен ғой. Марга кеткен ғой. Свет. А свет па свет па? Смет. Братан, а души. Тағы бар ма әне? Келді алды кетті болды. Оп-оңай, оп-оңай. Бүгін міне керемет. Ешқандай қиналу жоқ. Мен жүгіртіп сұрақ қойып бастаймын. Міне, пожалуйста, міне. Мынау келесің, мынау бір, мынау. Мынау, қайда? Мынау. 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 Не мынау? Осы осындай. Бар ма? Күйеуіме подарок етер деген. Бар ма? Сен жансаясың деп көрмейді бар ма? Бар ма? Қайда? Ең сол оп-оңай ғой, келді алды кетті болды, ол түкте жоқ. Бар ма қалай өкінесіз? Тез етіңіздер. Бескеден санайын. Бір. А, давайте былай істейік. Жаңа құдаларыңызға бір құдаша шықсыншы. Құдаларыңызға құдаша. Құдаша, любая құдаша. Қолсамай келе жатыр әне.
тапшырым деп чык бердиңиз. Билеп турду да. Кетесиң мен. Оп, пожалуйста. Аскай катасың. Ой, бойш. Аскай катас деп көбү чорш кеткен. Той бүтүп деп калды деген дейсиң мен. Ана аскай катас. Биринчи бата открывашка, экинчи бата закрывашка. Ойланыңыз, ойланыңыз. Мен тағы да бір сұрақ қояйын. Ойланыңыз, кім береді ойланбаңыз. Бар ма? Ең соңғы приз. Әне келді алды кетті. Мына жақтан бар ма? Апа. Мэгс, ни за что. Автобус, ни джаз ноги за.